Vice Governor Jeffrey Ferrer. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Mayong aga sa inyo tanan. Nari naman kami sa Vice Gov in Action. Kaupod ko si Board Andro. Halin sa San Carlos, pakadto sa Hinoban, sa bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Kag sa mabatian sang ini nga programa, Aksyon Radio. Board Andro. Partner, mayong aga sa tanan tada na mga kauturan sa bilugan Negros Occidental, no? Gapamatik ikuno sa aton subong ang mga taga-agisan, no? Di mayong aga da sa mga taga-agisan da. Ang ano naman ang style sa Miguta nga nag-meeting naman to siya no? Politika. Kadamo sa iya may isda, may manok, may kwari, may Hari ka sagay text, oh? Mayong aga na das Migo na mo na. Ay Paul. Paul, may aga da ano? Ano nga ali mo damit? Mabadlagan guro ni siya ni board member. Ang bot, kumano nin talagano niyas ni? Oo, sa din sa 7th district. Basi. Unhan lang na sing nabaan. 7th district. Hindi. Amo sili ko kay abita na wabi ko nakaparistro ka. Tiway pagigiling ka paristro na naman. Hindi ginpus lang. Ay, sige Sige, Bordan. So anyway, no, ang aton guest subong aga, no? Una siguro we'd like to congratulate ang aton very own from Silay City, Miss Rhea, no, for landing in the top 10, no, sa ginintrahan niya nga pageant. And of course, not only that, but she was able to garner different awards, special awards, no? So, mayong aga, Ray? Rhea, mayong aga. Ay, antis ko gali malipat. Happy birthday gali sa aton niya upo di. Gani, Res? Happy birthday, Happy partner. birthday. Pila na edad mo to? 36 ka da. 36 panubuan niya ba? 36 ka da. Sige, Day Ray, but though hindi ka naman siling bago diri sa amon programa. And then before sa pageant and then after. So, but una sa tanan, magpapangamuyo kita nay. So, tikabalo ka na sina. Okay. Madamo gid nga salamat Vice Gov and Board Andrew, maayong aga. So, before we start, mga muyo kita, and let us put ourselves in the most holy presence of God. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Ginoo, salamat gid sa imong nga pagpalangga. Lord, all the good things come from you. Lord, salamat gid sa pagprotekta sa amon, kag sa amon mga pamilya every day. Lord, we thank you for this opportunity. This is the day that you have made, and we rejoice and we are glad in it. So Lord, gapangamuyo kami nga gaan, mugid kami wisdom today sa tanan namang ginaobra. Kag salamat gid Lord sa platform nga ginhatag mo sa amon sa technology nga makalabot kami sa mga tawo, most especially sa mga fellow Negrenses through this radio program. Lord, may you continue to bless the leaders of our province, and may you also bless us and protect us from COVID-19. We submit this day to you, and we just surrender everything to you, and thank you. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Thank you very much. Thank you, No. Vice Si, Gov. lang basiga pamati si Gobla. Go. Do imo ni plano nga. Pinsar ko gid bala nga si Gob ang ma-host kag ma. Basi kung gabiyahe ka pa, kay ginatawagan ka ni Board Andrew. Pinsar ko siya gid ang ma-host subong yang mamangkot question sa iya naging buligan man di. Okay, siya ni nag-set mo. Oh, siya ni nag-set, di ba? Muning surprise siya sang una. Kagang iya nga, ano to, ang plano, pag-historian na, ita niya gilanlan before and after sang pageant. Oo. Ara, kung ano ang imo experience, anong plano. Oh. Sige, sige, Rick. Kung ano ang imo introduction dira, pagpasalamat ka man sa nag-support sa imo. Kag may mga pamangkot man si Board Andrew siguro during the
Ano bisa amo no? Um, ipa-share man sa amon kung ano during the time sang pageant day kung ano ang sitwasyon ara gid kamo may mga audience wala o ara lang sa ano na virtual lang o anong sitwasyon during the time but sige. First of all, Madam, maging salamat, Vice Gov and Board Andrew. It's such an honor. Ay, sorry. Sige, okay. Una, gid sa tanan, kapasalamat gid ko si mo Board Andrew and Vice Gov for this opportunity nga ginhatag niyo sa akon today to be here with you, and it's so nice to be back. So good to see you again. So, welcome. And it's an honor. So I'm so honored gid nga naka-represent ko sang hometown ko, Silay City, and ang aton nga probinsya, which is Negros Occidental, sa Miss Philippines Earth Beauty Pageant. And it's not that easy to join a pageant in this time of pandemic, especially with all the restrictions. But I'm so happy gid because it was made possible because of ang suporta sang akon nga family, friends, ang aton amon nga local government, and ang aton provincial government of Negros Occidental. So actually, what happened was it was a virtual pageant. And okay. It's not the usual pageant nga kami sa stage together with all the girls from all around the Philippines. This time, I'm here in Negros and joining pageant. But I'm grateful gid because we could still go on sa amon nga aton nga lives because of Okay. technology. It is very COVID safe to, but well, I'm so grateful because yung pageant allowed me to share more about sang akon nga advocacy, to grow and to build my advocacy, which is going green and going organic. And at the same time, nga nakapakita gid kita sang mga different ecotourism spots, ang environmental programs sang aton nga province. So, and yung platform bala nga ginhatag sa akon nga to be in a national stage and to really raise awareness, most especially sa mga kabataan, sang importansya sang pagprotekta sang aton nga environment, which is so relevant in this time of pandemic gid. So amo na gina-encourage ko gid ang aton nga my fellow Negrenses, so let us go green, let us go organic, and let us use the opportunities nga ginhatag sa aton, like to educate one another so that we can together thrive. Ti mayo gali no amo nang imong well of course amo pagin nang imo vision, amo nang imo advokasya. So during the time nga ara ka sa although this is virtual kind of activity, ara ka sa focus sa camera and then kabalo ka man nga daw damo gatan-aw. Ano ang feeling mo be? And then especially that ang ginadala mo City of Talisay, no? Silay. City of Silay, and then the province of Negros Occidental. Anong ara sa pinsan mo nga gusto mo gidag-on tanan, and then i-share sa amon kung ano ang mga awards ang nakuha mo. Okay. So, actually, Vice Gov, during it's so different. Tungod nga, the usual event is you are live with the people. And the energy of the people, you can feel it, the support of your family, friends, your supporters. But this time, it's virtual. So, sometimes we had to do pre-recordings. And when the time nga ginapagwa na ang event, it's that also, at the same time, galantaw man ko sa Galantaw TV ka man. or sa live. So, it's really a unique kind of experience. So, what pushed me is So really siya recorded na gali. it's pre-recorded, Kag Vice. amo na nga i-pa-view during sa pageant. Yes, Now, but mas more gali nga in case may gali, may take 1, take 2, take 3 Yes. kung daw hindi mo ma-perfect ang imong line dira. So pwede pa makat. So kilanlan i-perfect magigili daw naghapos ang sitwasyon like nga ara kagid sa Sa stage, actual.
nga pageant nga damo sa mga audience, siguro ang imo nga fear siguro kung may ara daw wala naman siguro kay ti kido kapos man lang kun daw Lain. sala ang stating tato diyan ka i-delete ko ay liwat naman hindi bla. Kay guro Brad, no, kung damo, kung live gid lain, no? Kay ti, Oo, lain gid. ang nervyos mo guro, doble mo. Maski kita gani nga mag-ara nga mahikulo kaukos dira. Makapanyan. Talaga blackout ka pa. Unano bro, ilan lang it should not be nga hindi ka mag stop dira sang imong line. Rin sige, i-share bisa tanan kay ti hindi lang kay ini guro ang amuning katapusan niya Miss Earth. And the same yapon because of this pandemic. Daw ay gid siguro pa sang mass gathering dira mga audience na hindi pa pwede allowed niya magtan-aw sa actual nga situation. Yes, Vice Gov. Actually, grateful ang gid ko gapon because, you know, we need to be adaptable gid in everything, especially in this time of pandemic. So, isa na siya nga na-learn ko gid joining this pageant. And isa pa gid nga good advantage is tungod sang mga taping nga mo, nakita ko gid ang opportunities ang social media, Vice, nga makalabot pag kami to more people. Because, Well, you of know, course, ang social media it's one way nga first makaspread kita sang information. Information dissemination kag basta sa maayo lang usaron ta maayo ang social Sir, media tagid ta not kinahanglan it should be constructive not destructive no kag nakita ko gani ko kung alam ba lang daw gina-nervous ka pa sa amo ni Andrew dire kay nga Daga pa meron balance ang tanan nga ina nga ikaduwa nga ginpa-invite namon si Rhea is because nga gindalaya ang ngalan man sang Negros Occidental. So bugal man sang taga-probinsya sang Negros Occidental nga may nag-participate sa Miss Earth. So ang aton da City of Silay and then Province of Negros Occidental and then nag-support man kita. Kag siguro, Vice, it will be a challenge for next year. Basi may ara naman niya taga Negros no may gana. I think we have already a natilawan na. So there's an experience. Basi kung sino da may gana who would, you know. And then kita sa probinsya will support, no? Hindi na mabudlay ang ilang pageant subong kay ti pre-recording. So kinahanglan i-perfect mo gid pakita mong the best mo da kun mayo ang choreographer mo da kag ang director mo kundi mas mayo. Teka lang namin, It's just like pag first nga invite kay Miss Rhea, yun ang nakasas na di Miss Earth, isubong just a simple nga daw ordinary person that your advocacy will continue. Yes. It's not only nga kung anong pamayo ta mas gisiyon na bayo ta pero mayo ang advokasya ta sa pagluyo sa tao. Kagapon ibalo ko nag-tree planting sila po sing SK President sang Silay. Ay gali. So mayo ina nga mga programa. Sige yun ta lang na ya as you protect the environment, di ba? Kagang inyo mostly kay ti Miss Earth mo. Kagang nami tanan may maano ganina dang isa nga mga awards na makuha mo da. Miss Miss Water, may mga Miss Fire, siya. Air, mga elements of nature. So, sige, i-share kag ano ang nag-gather mo nga mga awards to Ray. Bali, Vice, yung nag-gather ko nga mga awards were Best in Talent or Gold in Best in Talent Competition Dancing category. At the same time, I won a silver sa Beachwear competition. Beachwear. So, is that a swimsuit? It's not really a swimsuit, though beachwear lang gid what you wear on beachwear. a beach, Okay. nga typical casual or beachwear. When you say So, typical casual, ano na siya? Anong form na? it could be Daw. depende sa style gid sang imo stylist or nimo. So for me, I just wore something though animal print inspired. And actually, though, ka-funny pa, kaya hindi gid man super planned out though it was just a product of the creativity of some Negrenses in Manila. So, nakita ko good what is possible if we are united. Yes, Even of in course, simple no things question. lang. No question ay Miss Ray, no? Ang United kay ti. Once ka may representative kita coming from especially Negros Occidental,
ga-unite gid man yang taga Negros tanan da especially sa amo sina, no? Yes, And then Vice. the last time that you ask for support sa programa taniti siguro pamati man to tanan daw may mga messages kita na baton nga daw maayo man nga para sa imo kag good luck man sila. So ang aton lang ning sitwasyon kay subong ara kita sa pandemic. Hindi pa normal ang Yes. tanan nga panggawi naton kag siguro ma-share mo man sa amon from the very start and then hasta nga sa katapusan mga kung pila man magasto mo para batian man sa aton yung mga listeners nga kung may plano sa uli Kabalutan ng aton. kabalo na siya kung ano i-preparar nila. So tagaan ta sila tips kung ano ina. Way labot yang ati confident ka kay may beauty and brain ka. And then of course subong do mas mahapos but of course may mga ara na nga mga expenses. May ara na da nga igawi mga pilaman gid ang gastuhon sina. Sige, Vice. Well, as an advocacy-driven Negrense, Vice, I was so passionate good to be in this pageant. And so, I was really, it was a challenge, an opportunity man. Nga, tungod nga, we need to do our own production. So, there were added costs, gid ya. Compared mo sa stage, you just have to show up. The organizers are doing for you. But this time, so, ang gastos was, it could be different gid sa individuals nga candidates, pero of course ang imo manager there na would be expenses na dami yung mga pamplitiya pakadto pakarisin na mga operational expenses, ang food, when Ang we ang do our inyo events, nga- yung mga sa Manila pa ko, Yes, we needed to oo. rent studios para sa shoot, photographers, videographers, and so, pero sa nagkadto ko di sa Silay, naka-grateful gid ko kay naka-save up gid because of the help of the LGU and the Yes, province sa mga okay. venues. So, is it okay if I just say the, Yeah, the of course, amount? of So, course kay ang aton is Hindi just ko not kas- only na maano sila to maging discard aware. but to encourage sila. And then of course maka-prepare sila. Ang aton those who want to participate this is not only nga province-wide, this is worldwide ni kay ginamonitor ka man sa iban niya nga mga kultura naton sa iban niya nasyon kag pamati sila ga participate sila sa aton programa and then of course matagaan taman sila tip kung sino ang mailuyag nga amo ni kilanan it should be preparation for like this ang expenses mo, ang imo bayo, tanan. Hindi lang gid but exact amount, Yeah. but more or less More or mga less. pila ang imo nga ipreparar sa sini nga mga programa abi. Kay base kon kulang-kulang man gid tuod ang imo kamera, ang imo ma-rent ka pa sinamo. Tanan na hindi man ni siling for free. Diba? yes. Kag ang effort mo da. And then, way mo pa masabat nga kung ano ang baton mo nga mga award. Okay. Kag way labot da sa imo nga award nga nabaton subong may cash prize man na da. Kung wag mo ni mailis na lang kita sa aton karir. Basi masulod naman kita sa sports. Kaya na kayo, milyon ang nakuha gali. Ang problema, tagid lang, Brad. Ang lawas na lang alang lagi bro. Ati matraining man kuya ko na sa dason anong ara nga sport sa Olympic kay daw I think anong matabo daw bati ko daw nila nga daw ay na weightlifting o kon boxing Adlocks lang guro magsud ang Pilipino. base oo daw dulao nila ambot lang I'm not sure Dapat hindi dapat kay that has been part. na nayara na from the very beginning In fact, ganda gindugang pagani mga golf, mga skateboard, hindi ba? oo. So there's no reason na dulaon tayo ang boxing kag ang mga weightlifting kay Daw those were may ara ni sila brada daw sa shooting competition sa PCP ang ginahampangan ta subong o that is precision pistol then rifle sa pistol pila mo lang 10 meters away lapit kayo grabe ang akon niya sa
sa hobby ko sa shooting. 45 na, 25 meters. So, Kasulod man, no? hindi. Patmani pa kami na da. Kagdason, ang ginaigo mo is dako-dako lang sa tansan. So, amo na ka tanda ang migo mo, anay. Ati, basi ko mag-practice ka, dason So, kung Olympics. hindi na ako ka-interest sa competition, hindi ka dako na sa buyon, presisyon na lang. Mamanager na lang ko, partner. Sige rin. Act- Grabe, Vice, kay yung mga winners natin sa Olympics, they really inspired us. And even sa pageants nga aspect ng, it is also like, just joining sports at some point because we need to train physically. And I was actually trained thanks to Coach Ed, who is actually an athlete man sa football. Ang training ko, one of that was to have the endurance, the flexibility, and also in walking through my camp. So, yun, nakuha ako gid ng beach wear competition nga award, and ang akong gid nga award, Vice, was runner-up. I was informed by Sa top 10 top ka, 10, no? I was a Top 10. runner-up, just not knowing kung ano gid ang Pila ka position bilog ko. ang nag-participate? Pila ka bilog nag-participate. There were 66 of us around the Philippines. 66, board and row, 66, and then makuha ka sa So- top 10. Dako na ano. Sorry, hindi. Kasi top 10, di pa ka makabalo kung ano, gid. Kung Tapos sino- tapos na siya board, pero wala gid ko idea kung ano nga placement, but basta runner-up . Okay. So, it can be second, first runner-up. Yes, it could be, yeah. So, why pa mabalan kung sino ang nag... No, wala gid siya gin-announce ang placement. Basta gin-inform lang kami nga amo na. And then sa top ipadala 10. na lang nila, ipa-mail na lang daw according sa Miss Philippines. Di or ba ang ikaw sash nagdaog to? and- Ha? Basi ikaw pa nagdaog? Bali, placement lang man siya, Vice. Kay Mayor, nagidya 5 ka crowns nga na Ay, dagan niara niya. na gali. So, So, na-announce na na sa gid. top 10. So, congratulations na. Mayo na. Oo, Thank you. Representation. Actually, Vice, yung akong gid nga ba, crown or not, padayunan ko gid ang akong nga advocacy. Kay, there na-realize ko gid nga, we can actually take small steps nga maka-impact gid into a bigger ripple effects. Like, ang hambal ni Gandhi, nga in a gentle way, we can shake the world. Yeah. So, even just a small way, hopefully nga ma-inspire ang mga kabataan, kag madala nila sa ilang lives ang importansya sa pag-take care sa environment. Kag hindi lang siguro partner kabataan, Yeah. I think by what you did or ang ginaubra sini, you're also inspiring, especially the people na araman sa government. Yeah. Who could assist and really makabulig bala. First na, pariboy, mo dumayo gid ang imo nga pangapida, pariboy. Anyway, it's not only inspired ta sa ilang level nga age, but for us also nga ga-support. Mo niya gilanlan i-suportahan taman. Kag tiyo, naman niya. kag subong, ikaw, si Gob, ako, daw guro proud man ng Negros Occidental. Kiti, not only na top 10, but because may taga-diri na nag-intra, you were able to showcase kung ano nga rin sa Negros Nga Occidental. ako yung nabloso do, amiga do, paintrawon yung mga gani ko no for next year, paintrawon mong imo miga for next year. Pila edad sa to. Anyway, Oo, Vice Gov. Actually, yung bako, the self ko, I'm so thankful. Kay it's not every day nga may opportunity ko to be with you, Board and Vice Gov, nga hopefully, naka-inspire mo ko sa mga... after this, Miss Ria, sir. tapos ini, wala ka, aside from advocacy mo, why ka plano nga mag-work sa mga agencies nga related sa imo man nga mga plano nga advokasya? Yes, Ay correct. ti para ma-continue Yes, mo ba lang imo nga mga plano, mga plans mo sa life kung ano man yang imo ti base kung base 5 years from now batian lang kami maninoy na kami sa imo nga. So amo na ano ang future plan after this? Yes, Vice. So, of course,
na-inspire gid ko to continue this one because nagsuguran gid naton and hopefully mag-grow pa gid, ma-inspire ko mga tao nga to go green and go organic. So I already have I've joined the youth group of slow food movement sa Philippines. So may ara ka mo yung group. And also sa Rotary Club, I'm a member since I was like 17 years old. So, and also I'm a volunteer sa Silay Tourism Division. Kag as long as I'm here sa Negros or in anything I can do, kuya open gid ko to volunteer sa province of Negros Occidental. Ay, gali. Yes, Very Vice. good, So, okay. So, as a tourism graduate anong man, imo hopefully ma-advise na give kay ko ang para Yeah. makapati man ang tanan? Anong plano ni Ria? So, tapos ka na pasalamat, tapos mo na hambal ang imong advocacy sa inyong programa, especially sa pageant sa Miss Earth. Now, ano ang imo na subong ang hindi makoksiling final words mo daw dako pro last week board ando do ay tagid matagaan mayo ang nagapamati sa aton nga programa kag participate to kay daw kadamo kag gusto nara pa si Gob to nga dahaling ko Gob hambang ang tanan nga kalawig sa to, kito ka serious to nga. Rod, good morning. good morning. So, Sige Miss Ray. So, ako nga ma-advise sa mga aspiring beauty queens or those nga gusto mag-join Miss Philippines Earth. So, gina-encourage ko sila to pursue their dreams, continue with their passion, and know nga always remember that this is gonna be an opportunity gid. It's not just a beauty pageant, but it's actually a platform nga maka-raise gid ta sang aton nga voice, ma-share ta gid ang aton nga gifts, maka-contribute gid kita sa aton nga community, sa city, sa province. So, let us use it in a good way nga ang mga opportunities nga natag sa aton. So, ang akong gid message sa tanan is that now more than ever is our time nga mag-give back gid sa kay Mother Earth sang ang iyang nga love, respect, kag appreciation nga gina-deserve niya. We could start in our small ways by doing the 3 R's, the reducing, recycling, reduce, reuse, recycling, also rethinking and respect. We could also observe iwasan ginato ng single use of plastic. Let us recycle, let us upcycle, and inspire ginato, educate ginato ang aton ng mga kabataan. And so, we could start small and it could give a bigger impact. So, let us live with that kind of lifestyle so that we can not only impact ang aton nga selves, but also ang mga future generations ahead of us. Mayong advice. Pagsiling mo nga beauty pageant, duga kadlaw ko dayon sa amigo ko, kay daw mo ginang mga luyagya. Si Gob? Ikaw? Siya ko si Gob. Siya ko si Gob ang inamin mo. Ikaw, daw mo ginaluyag ni Board Andro. Nakita ko gid niya kung maka-encounter na siya, kag maka-chat abin, no? Sa mga mamo na mga beauty Isang una, stories. Vice Gob, way back Happy gid amigo ko. 2017, Okay. supposed to be, lapit na dirito held ang mutya ng Pilipinas. Oo. Eventually, gin-offer na to na mayor pa ko sa tunga chimpo. Gin-offer na tong himuon to board of director. Wow. Sang mutya, galing daw, galing at that time, after a year, 2017, daw naglaylo bala. Daw nanaog. Daw damo conflicts. Damo issues. Damo issues. But 2017, atong NIR, dito kinubra sa Elvisha. Gusto pa man muli ang idol mo Chabit si Gob Chabit Why lang ko galing tigris kilid. Okay gina sa mga tao nga naga-support sa sina. Pero sadya, no? Kay mga philanthropist tabi nga kung ano man ya ang ilay nga pasyon, kung daw gasulubra na malang ya ang grasya nga sa ila, gina donate nila or ginaimo nila programa.
Kung nasulubra ma lang ni kay Board Andrew, mahimo man na niya. Isubong ka ni partner, may isa nga, I think, intra siya sa Miss, ano siya, so namutya na siya si Miss Leren Bautista. Nagitan mo, mga kilala yun. Upod pa na namon sa Cambodia. Galing? Wow. Nag-photoshoot sa Cambodia. Subukti, representing the Philippines right now, no? Ba? So, that was way back, what, mga 2016? Participate sa mga competition. Good luck. Good luck, no? Good luck, kid. Kag kunara naman sa politika ang magadalalagan, good luck. Good luck man sa aton. Ay, ati, sige So, basi maidugang ka lang ya, Miss Ria, ha? Feel free lang. Hindi man siling mag-raise your hands ka. So, wala lang. We still have 15 minutes. Oo. Daw nag-late taga-anta another 5 minutes. So, kay taga-anta ni board, basi may gusto da ano bla. Kaki-congratulate naman, Brad, si Ray Paduano, aras tagig, happy listening, Ray. Di kagi, ano taman pasalamatan, taman kaki-congratulate si Mayor Mark. Oh, si Kay, Mark. I'm sure. Yes. Mayor Mark, kamo ginaginambal ko daw nagsulot na sa ulo. Kaya I'm sure dako manikin bully gigid mo. So, Kasi partner, paon ka ni Mayor Mark manda nga to join his administration nga dra ka sa sa basi padlagano ka na konsihal na. Kiti. hindi Si man. Boyd Ryan, reporter. Hi, Board Oh. Ryan. Hi, Oh, Mayor te, dasi Mark. subo. Mayong aga. Butangan ta naman sa konsiyo, beauty queen. Kita may beauty queen naman tayo sa ato. Naman si Board Joby kag si si Sumosa. Board Sumusa kag si Board Rita. Board Rita, amo na yung mga board member ng mga Women ginatawag. power. Board, yung gwapitas na yan. Yes, so gusto ko gid pasalamatan. I-take opportunity pasalamatan si Mayor Mark Goles, our muna beloved kita. city mayor ng Silay City, the whole local government of Silay City, ang aton nga provincial government of Negros Occidental. Salamat gid to Governor Bong Lacson. Thank you so much, Vice Gov Ferrer. Thank you so much, Board Andrew You're very Montelibano. welcome. Thank you also to the whole provincial government of Negros Occidental and sa ako ni team. Pasalamatan ko gid ang Oo, mentor sige, ko kinalano basiga din, you know. pamati subong mga Negrense gid sila vice nga very passionate gid to in terms of this beauty pageants nga gina-share gid nilang talents nila. Hello to Sir Bobby Benedicto and to Team Acids. Si Primo Direct Bobby. Rodney. Oo, okay. Yes, you know Sir Bobby, of oo, course. oo. And I'm looking forward nga maka-catch up kami soon because it's been a while na ara ko sa Manila. And thank you man ko sa akong nga designer si Chino Christopherson, kag tanan nga mga designers nga nag-collaborate with us. Thank you to all Negrenses nga Manila team, sila lang Victoria, also to Kagandahang Flores, my camp, and to Dragon Talent Management, to Miss Bambi Fuentes, to Direct Sander, and also to Tita Tin, and sa tanan nga mga, wala ko pa na-mention, pero you know who you are. Thank you so much. Miss Sotomil, Tita Chrislyn. May someone special hindi ko lang pag-mention pero you know who you are. Diyos ta. You know who you are, damo nga mga tao nga nag-represent bulig sa akin. Siya ko isa lang. Yan kadlaw ginayon si It's a team effort, gid Vice Go. Kamo. Kamalisyoso. Kamalisyoso kamo nga duwa. Sige, Yeah, sige. pero But isa to pa cut gid, it out. idugang ko lang kag hindi tagid malipatan ni Jerry tanan board. Salamat ta sa kay Lord. Oh, so, Yes, of course. Thank you, Lord, because siya gid ang source ng tanan nga ni. Without him, wala gid kari subong kag siya gid nang gatag sa nung wisdom. Amo gid. yeah. Kaya siguro, Ray, no? You're thanking a lot of people, but kami naman niya in behalf siguro sa province of Negros Occidental. Siguro tani, Amo gani, no? Ti ako di. Ako di gini mo yes mo. Na but in behalf sa province of Negros Occidental, we also would like to thank you. No. Kay Dala what ka you did, mangyayari sang- nagpagdala sa ngalan sang Negros, pagpakilala sa Negros, that cannot be replaced by anything. So, you will always be a part of the history
of the province. No? So, congratulations again and madamo gid nga salamat. Hindi lang halin sa amo, no? But I'm sure sa tanan na kauturan, brothers and sisters mo dire from San Carlos down to Hinubaan who was watching. Yeah. Congratulations na. And, Watching thank you so and much. listening. Thank you. This is for all Negrenses who are the fuel gid sa tanan-tanan ginaobra naton. So thank you and padayon gid kita. Sige, thank you, gid, Miss Ray, no? Sugudan tanan ni Guro ang ato. Okay. Okay naman. Awig, no? Yung plano to, 11:30 lang. Hindi. Ang ako lang last week ko ay tigid maayo If you have 10 minutes, I think that will be enough. Pero siguro, Brad, sobra hindi gini maubos subong ito pero kadamo. Brad, no? antes siguro mag-greet, no? Let us extend our condolences to the Yulo family. Ay, Okay, oo, si, Councilor Oka, no? Oka. Dito sa Hinigaran. Kanigaran. No? So, gusto talang palabot kay a very close family friend man namon. Very good. So, to the family, no? Sa pamilya ni Ni Oka. Oka Yulo, the province of Negros Occidental extends our deepest sympathy sa pamilya. Okay. So, amo man na. Isa pa gid, Ario. Masugod na tatanan. Pwede? Oh, iba si Miara. Okay na ko. Bodyguard ni Gob, tawag sa imo. Okay na. Okay. So, kay gali, good morning to all. Okay. Kay sent by Jennifer Albay Pigares. Okay. Kay Baumi Gota. Alex Montesa. Lex, mayong aga. Gawara na din premium mo, Lex. Kay Migata to, grupo ta. Kay Naomi Pokoda. Now, kay Manang Eleanor. Mayong aga da sa inyo Sa kun parinti kay Michurita Ferrer. Happy listening lang. Good morning. Kay okay. Sino ni? Ario, hindi ko mabasa ni pero may text di siya nga Guwapo Andrew. Sino ayan na yaman? Hindi ko kay daw Japanese Ha? Japanese ang Grabe. karakter di. Oh, grabe. Thank you, Paul good. Jimenez, good morning. Lain naman yung kamay Vice mask. Gov, good morning. Paul, good morning Landa. So, kindly greet sa ilan ni Ma'am Vanessa M. Mayo with Doc Matt Mayo sa abroad Minnesota. Okay, text ni Alex Montesa. Nagapamati gali permini. Sino pa? Hill Javier. Good morning. Board watching live. Guwapo. Watching live. Quiapo, Metro Manila. Mayong aga landa sa inyo naka-ECQ pa kamo Amo gani. Di subong. Stay safe lang, ha? Hindi kita malipat sini nga kinanlan maghalong kita kay ari na di ang Delta. May duha ka cases na monitor dris Bacolod. Diba, amo na gani. Halong kita. Pero Brad, no? Inagamba sa duha ka cases, but I'm sure it's more. Based on the record lang tanay. Oh. May ara gina. Based on the record lang kita. So, bal kita nga careful gid kita tanan. Hindi gid kita magkalipat to remind our listeners and televiewers nga ginahimo man natin tanan nila nga ang hygiene Bagay. sigihon tagid na wear face mask Mask, pati face. ako ay kuya face mask subong wear katiga distance makita kag kami may ara man, kag kamo ya may ara man kag kilan ng face shield mo na be. So lain naman yang sitwasyon diri subong kay kado kalayo okay do duwa na gani kung 3 ka metro ang distansya naton. So amo na di ang sa announcer's booth. And then kay Vanessa Mayo, okay, may aga kay Pangga RR Henlo. Okay, mayong agada Binalbagan from Binalbagan, mayong hapon. So kay Barbs Asuncion. Hello Vice Gov and Board Andrew, good morning. Morning, morning. Kay Melrose, kay Melrose Pamilyaran, ay mayong agalanda. Oh. And then kay Mayor Richard. Oy, bamati. Partner, mayong aga. Mayor Richard, mayong aga. Mayong aga. Mayor Richard. Si okay. Kay Xavier Abdul kampanya na ilan na yan, why kami ang kampanya.
Basi way mga may kontra. Basi bailan naya ang kampanya. Kampanya kami diya, o kampanya kami nga proteksyonan nyo kaugalingon nyo Para sa COVID-19. Amo na ang kampanya namon diya. Kag tani magpabaksin na. Sige Xavier. Thank you gid ka Michelle Chan. Pwede di maka-report para maka-report para ma-action dayon. I-send lang para Mabalaan. concern kay ti paningoan ta na kag para ma-aksyonan ta. Sang sa wala gid kami kabalo kung anong imo concern. This is also a purpose man sang aton programa nga basta sa coverage lang sa probinsya. Okay, kag ano ni amigo Alex, sino ni happy birthday advance to Papa Jose Dilagdon. Okay, Dilagdon o Barangay Pandanon, DSB. Okay, advance happy birthday landa. Good morning Vice Go. Okay, kay Edgar Pilayo. Ana Sinoro. Okay, Ana, mayong galanda. Kay Alan Himotea. Okay, happy Sunday morning. Good morning. And Miss Rhea. Ga-monitor man kami sa Linaon, Kawayan. Okay, ang taga Kawayan, mayong aga da sa inyo tanan. Mayong aga. Oo. Kay Marinanse, Nermal, mayong aga manda. And then sa kay Michelle Chan, Mitoy Buntalidad, diri na lang kuguroma direct reklamo si mo basi ma-aksyonan. So what's this? ano reklamo mo? Yung text. Migo ta Rodo, ikaw dayon Rodo sa mo no dali na lang And then sa kay Gemma Morales, happy Sunday. Well, of course kay Migo ta okay. Kadamo sang ginapag-greet ni Migo ta Alex Montesa. Kay Noel Amar, kay Ma'am Joan Wisser. Sorry, hindi ko kita may kay kagagmay sa akon niya kay Melil Oligo. Okay. Anyway, Arnel Garesa, Vice Go, pamati kami sa taga Municipal Disaster Risk Reduction Management Pontevedra. Mayong ugtoda sa inyo Nela, kay Arnel Garesa. Isa pagid, okay, sa kaibigan ko doon sa kay Nida Orozco Needs. Good morning. And then Ana Sinoro, okay. Vilma Ati V, mayong agada sa imo. And then of course Arnel Garimo damo Ana ano ni sila Marilo Aries. Good morning. Good morning sa aton si Neil Balois. Okay, good morning. Pinalangga naton niya. Okay. Thank you gid Neil. Kag sa kay board member. Okay. Thank you. And then Miss Dio Campo, congrats ko no Miss coming from Melchorita Ferrer. Thank you. Sa parinti ko ay Dingdong kay Councilor Dingdong Severino sa San Enrique. Councilor SB mayong agalanda. Kaya okay, dubli ang text nila Kay Eddie Laos, Vice Gov and Board Member, Andrew Monitor kami na Sabel diri sa Victorias. Mayong agagid no, taga Victorias. Joe Lutao, sir. Good morning. Kaya Sir Lutao sa taga La Carlota. Sa Dinalor Bibar, Santillana. Good morning. Watching Purok. Live Purok. Sa Barangay Villamonte ay mayo pamati da sa taga Villamonte si sa Mr. Santillana. Okay, Bibar Santillana. Kay Ma'am Kabugwason, kay Maninay yung gada Rosemary Kabugwason si Mikey Lim. Okay, but shout out kay Mayor Manuel Aranda. Okay.
Sa basi taga Binalbagan. Okay. Kay Bernadette. Oh, hello po. Okay, hello. Kay Inabe Ferrer. Myra. Okay, kay parinti ko from Iloilo City. Mga kaparintihan ko da sa Iloilo mga Pererda. Okay, mayo Francis Calmeren. Good morning, Vice Gubernador Andrew. Tanaw kami di sa inyo. Okay. Thank you, Gid, sa pag-tanaw. Mayor May. Idol! Oh. Higlaan ako si mo, din ka na. Ay, isang La Castellana, gamonitor man, Mayor May, mayong agalanda. Dugay man tahidlaw kami sa imo ba? Sige lang, kita na ilang tamaya. And then, Ben Tanatan, Ben Tanatan. Migo ta nag-text, Watching Brad. Canlaon City. Okay. Migo ta nag-text. Oo. Nya kaon na ta. Na kami gabo na lang. Igo ba? Nagpipararda si Bordan Joke. sa birthday ni Harrison. Okay kita na ita. Basi halin pa sa San Carlos. Ay kabiyahe sa ginatawag. Go. Yung kapauna mo lang Hey, kami Gov, di. may aga. Okay. Kay sino pagid? Kay Serge. Eliseo Sando Cueves. Okay. Listening from Dulao, Bago. Oy, taga Dulao da. Mayong ugto sa inyo tanan. Kay Attorney Palik. Good morning, Attorney Palik. Okay. Maricon Tilana. So kay Yada kon mayong agada. Mayugin nga pagpamati. Kay Babs the second. Good morning, Vice. Babs, okay, board. Thank you, Gid. Dini siya from Kingston, Jamaica. Busad. No, mayo ka daw kalayo-layo All the way Jamaica from- daw mayo ginadang ila music. Jamaica. Reggae. Sige. Kita na ito da Babsa. Francis Calmerin. Okay, watching from Barangay Villamonte. Bawa pigid thank you nga pagpamati sa inyo da kay Maria Corazon Gumban. Good morning. Okay. Kay Anjo Arnejo mayong ugto vice okay member monitor kami Hacienda Binitin Morsha. Okay, imo gali ni nga mga constituents da board. Nga pinalangga namon Okay, da. kay Jum Ferrer. Jum, parinti ko. Good morning. Gwapuhon ba? Sunod lang ko, Jum. Guro sa mo, sunod lang mini board Andro sa imo da. Ikaw, Miss Ray, ang imo mga iban, masi may greet da sa imo. Hindi pa, may time pa kita. Okay, kay Ryan Soriano, yan, sa Dulaw. Lalatan niya. Kay mayogid nga pamati da. Kay Roda Lee, what do you think is the best way use plastic? Okay, may ari di nga question sa imo Rhea. Siguro base kon na-address ni sa imo. What do you think is the best way to replace the use of plastics in bottled Yep. water Yep. to minimize, eliminate its use? Sige, be, sabta na ini kung no. Anong pinaka the best way? Kung na-intindihan mo nga i-replace. Thank you, Gid, for that question because Okay. super relevant, Gid, sa subong in this time of pandemic nga. I understand that for safety purposes, kinahanglan, we could use some disposable items like the plastic bottles. Pero we can start, with ourselves by using yung mga, tawag dito, mga tumblers nga dalo naton every time nga magwa kita instead nga maggamit kita sa mga disposable. May point Even man we siya. can actually reuse yung mga ginagamit nato nga plastics or we can cut them out there are so many ways nga mapuslan pa nato ng plastics. We can be creative and we can do something about it. Kay tungod nga, yes, ang impact balaway sa aton nga environment. Sa environment, hindi It ni takes- matunaw dali-dali. Mga plastics ni Yes. will remain for how many years? Yes. I'll make sure to recycle this one. Kailangan i-recycle. Is alang ni. Sa iban gani ginahimo ni siya lamisa mo ginasupot kagang na. O ining bottle looter ta kung tunawon mo ni gamay na ilan ning forms ang plastic mapuslan mo. Ang ila diriya ang cup.
muna. So mga kanister muna gali ang imo nga kun mag-inom pudi daw dalon gid kung siya, isa daw ka bulky naman bala kag Magpamakdo ta, brad. Dalon tayo kanister ta. As much, I know with our... Ma'am, bago na makdo na sobra na ka mo. So amo na Rod amo na ang gin-reply sa imo ni Miss Ria. So I hope maski jutay na sa Batman ang imo pamangkot dire. Even in our small ways na like that, we could impact our environment. Kay tungod, ang pag-damage sa environment naton because of the things that we do. Basta we just have to be reminded per me nga i-take consideration gid naton si Mother Earth kay damo gid nga naton nga na-benefit sa iya. So this time kita naman ang mag-give back sa iya. Sige. Baho si Sunny Lusada nga pag-greet gid happy birthday kuno Aris. Upda na lang to sila sa dalom gusto ipagigid sa kanginan. O sige, ara kay okay kay Jeff Alfred si Dens mayugid nga pagpamati. Happy birthday nong Harish. Denzel ga sa imo. Happy Then birthday. Mario Erad. Maayo to hutod vice kay naga-monitor kami di sa La Carlota. Okay, maayo gid mara nga pag-monitor da. Okay. Ate V, happy birthday kuno reso sige mas maayo gid ang greetings nyo po mas maayo pagid may something kamo kuno yan. Lutuin nyo ni Valenciana ni Yaris ni. Si Romeo. Okay na. Hi. Nga idol, God bless you. God bless you. Okay. Okay. God bless man Mia. And then Rick Castle, good morning. Okay, Rick. Okay, Rick Castle. Taga La Carlota. Good morning, manbay. Vicente, okay, na ano kuman na na mention tanaka. Kag baw hindi ko gid ni mano kay damo pagido baw pasensya gid tanan na over na kami sa ngamon nga time dere. Sa liwat, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon